Yn enedigol o Gaerdydd, fe astudiodd Owain y gyfraith yng Ngholeg San Catherine, Caergrawnt, cyn dychwelyd i Gaerdydd i gymryd cwrs y ba a chwblhau ei disgybliaeth yn Civitas. Mae Owain yn ymarfer yn ddwyieithog ac wedi arloesi yn y maes yn ymddangos trwy gyfryngwr Gymraeg yn llysurol, yr uchel llys a'r llys apel. Am y tro cyntaf, a hyd yn hyn yr unig droi hanes 150 mlynedd. Mae hefyd yn ddyrpwy farna rhanbarth y llysurol ac mae ganddo hefyd rolau gyda World Rugby, Cymdeithas Pêl-droed Cymru a Pwyllgor Paralympaidd Rhyngwladol. Croeso i Owain Rhys James. Diolch. Wel, mae'n bleser cael bod o'ch blaen chi y pnawn yma i cael sôn bach am yn hanes i ar hyn dwi'n ei wneud. Ond i fod pen pella sgrin ar link o Ogledd Cymru. Mae llawer yn well fi gallu fod yma mewn person. O ran yng nghefndir i, fel wedodd Jason, dwi dod o Gaerdydd yn wreiddiol es i ysgol Glan Taf. Dad yn gweithio i Cynulliad Cymru fel yr oedd yn was sifil yn Llywodraeth Cymru. Nawr mam yn gweithio yn y cyfryngau i ddechrau gyda, wedyn mynd i ddysgu cyn gweithio mewn swyddi gweinyddol yn y sector addysg a'r trydydd sector. Heblaw fod yn hygu yn swyddog yn y carchar yn Knox Road, just gyferbyn i ni bron o bod fan hyn. Doedd na ddim cysylltiad i'r gyfraith genna i gan y teulu o gwbl, ond o'n i'n gwybod yn ysgol bod gen i ddiddordeb mewn materion gwleidyddol, bod gen i ddiddordeb yn y gyfraith, ac wedi dod i sylweddoli taw gyrfa yn y gyfraith y byswn ni am ei gael. Drwy wneud a fod yn weddol lwyddiannus yn yr ysgol, cael syniadau am yr hyn byswn ni am ei wneud fel gyrfa, a pryd ni doedd ddim cynllun Seren ar gael, yr hyn oedd yr opsiynau oedd yn cael ei sôn amdano yn fwyaf oedd meddygaeth y gyfraith ac efallai pethau o ran economeg. Doedd ddim diddordeb gen i rhyw lawer mewn ffigurau a mathemateg. Dwi ddim yn hoffi gwaed, felly lawr llwybr y gyfraith oedd hi. A gwybod yn weddol gynnar taw gyrfa, taw gweithio yn y gyfraith o'n i am ei wneud ac o achos ni am astudio'r gyfraith. Bues i'n lwcus mewn nifer o ffyrdd i cael clywed am gwrs preswyl oedd yn cael ei gynnal yng Nghaergrawnt, a drwy hapodamwen bron y bod cael aros yng Ngholeg St Catherine's am 2 noson pan o'n i yn y 6 dosbarth, dod i gael blas ar astudio'r gyfraith yn y brifysgol, dod i gael blas ar Caergrawnt, ac wedyn pan yn meddwl am ble o'n i am wneud cais i astudio, meddwl, wel, mae'n werth i mi geisio ar gyfer Caergrawnt, wedi aros nabod bach ar Coleg St Catherine's, gwybod bod hi'n goleg weddol fach o ran ifanc, tua 120 o fyfyrwyr ym mhob blwyddyn, gwneud cais a bod yn ffodus iawn i gael lle yno, a dyna wedyn blaenus i ddechrau fy ngyrfa yn y gyfraith fel petai. Nôl i Gaerdydd, wedi pendroni os taw mynd lawr hyd y bar neu i fod yn gyfreithiwr o'n i am ei wneud, wedi methu a cael unrhyw brofiad gwaith yn yn ail mlynedd yn y brifysgol fel cyfreithiwr neu ar y cyrsiau haf oedd y cwmnïau cyfreithiol yn ei rhedeg. Yn meddwl, wel, i'r bar dwi wir am ei wneud, beth am i mi drio'l cael profiad gwaith yn y bar yn y llysoedd nôl yn Ne Cymru, a penderfynu falle bod na fwy o risg ar y trywydd hynny, ta dyna beth o'n i wir am ei wneud. Ffodus i gael ysgoloriaeth wedyn i helpu gyda costau dod nôl i wneud cwrs y bar yng Nghaerdydd yn Mhrifysgol Caerdydd am flwyddyn, cyn gweithio i cwmni o gyfreithwyr yng Nghaerdydd i godi bach o arian, mynd i deithio i India a Nepal am 2 mis, cyn dechrau fy nghyfnod o ddisgybleth
yn Civitas. O ran yr hyn dwi'n ei wneud yn awr, y day job fel petai yw bargyfreithiwr, felly dwi'n arbenigo mewn hyfraith sifil a cyfraith cyhoeddus. Mae tua 2 drean o'r gwaith dwi'n ei wneud yn golygu fy mod i'n cynrychioli neu'n cynghori y sector gyhoeddus, Llywodraeth Cymru, Llywodraeth Deyrnas Unedig, awdurdodau lleol, a hynny yn problemau neu cwestiynau sy'n codi ym myd cyflogaeth, cyfraith sifil fel dwi'n dweud, cyfraith tir, ystadegau eang. Mae hynny'n golygu mod yn amser i'n cael ei rhannu rhwng y llysoedd a rhwng gwaith papur. Mae'n golygu falle mod i ddim wedi arbenigo gymaint a bod bargyfreithwyr efallai mewn ardaloedd arbenigol yn Llundain er enghraifft wedi wneud, ond dwi'n credu bod cael profiad mwy eang yn golygu mod i'n gallu tynnu ar yr hyn dwi'n wneud mewn meysydd eraill bydd yr achos dwi'n ei ddelio ar y pryd. Yr hyn sydd yn bwysig dwi'n credu yw gydnabod ymhrofiad i yng Nghaergrawnt, ymhrofiad i o geisio am lle yn y bar, ymhrofiad i nawr wrth y bar, a ymhrofiad i gael bod yn cwbl onest weithiau pan dwi'n eistedd fel barnwr rhan amser, yw'r teimlad yma eich bod chi ddim am ryw reswm i fod yno, dim eich lle chi yw hwn. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n dal i beri gofyd i nifer o bobl, yn enwedig i mi yn aml. Mae'n rhywbeth dwi'n credu sy'n hollol naturiol i'w deimlo, yn enwedig os nad oes yna gysylltiad amlwg rhyngddoch chi ar hyn sydd â diddordeb gyda chi o ran gyrfa neu'r hyn i chi am ei wneud yn y dyfodol. Yn aml iawn, y ffordd gorau o oroesi hynny yw drwy i dynnu anadl dwfwn a cael bach o hunan hyder a bwrw mlaen dydy. Mae yna gymaint o gyfleoedd sy'n dod ar eich traws chi a fydd yn dod ar eich traws. Yr un pwynt byswn i'n ei wneud yw i wneud y mwyaf o bob cyfle. Mae yna gymaint o opsiynau o gyfleoedd nad ydych chi'n gwybod i ble maen nhw am ei arwain a'ch arwain chi eto. A'r mwyaf eich chi'n ei wneud o'r cyfleoedd hynny, y gorau bydd eich siawns o gyrraedd y nod a cyrraedd a gwneud yr hyn i chi am ei wneud. Esiampl weddol dda o hynny dwi wedi bod yn ffodus iawn efo yw'r gwaith chwaraeon dwi'n ei wneud. Eto ar hap y damwen bron y bod cwpl o flynyddau i mewn i mi fod yn ymarfer yn y bar yng Nghaerdydd, aelodau o fy siambrau i oedd yn clywed apelion y cyngrair yng Nghymru ar ddechrau pob tymor rygbi. Mae'r cyngrair yn cael ei ail-greu bron, a mae yna apels sy'n codi o hynny, bod rhai tîmoedd, rhai clybiau yn gorfod teithio rhy bell, fod yna gemau nad ydyn nhw'n gallu ei chwarae. Nes i helpu allan, eriod wedi gwneud rhywbeth o'r fath o'r blaen, ddim wir yn gwybod beth o'n i fod i wneud pan yn dechrau. Mwynhau'r profiad ac un peth yn arwain i'r llall, yn gwneud mwy o waith apel i Undeb Rygbi Cymru, wedyn symud ymlaen i'r gêm broffesiynol, Pro 12 fel oedd hi, Cwpan Ewrop, World Rugby, Cwpan Byd y Menywod dan 11 dan ddeunaw. Ac ers tua 2 flynedd nawr yn gwneud gwaith apel classifications i'r Paralympics a gwaith anti-doping. Rhywbeth byswn i wastad wedi bod â diddordeb yn ei wneud. O'n i'n mwynhau chwaraeon, byth digon dda i allu fynd yn rhy bell yn y maes hynny. Diddordeb nawr mewn chwaraeon, rhy unfit i allu chwarae fy hun, ond mae'n ffordd wych o allu fod yn rhan o'r byd rygbi yn pêl-drod a fel dwi'n dweud Paralympics a athletau. Cyfle dath o unman, cyfle yn y gwrandawiad cyntaf hynny, o'n i'n eitha siŵr bod fi yn y lle wrong, ddim yn gwybod beth o'n i wir i fod i wneud, ond anadl ddwfn bach o hunan hyder a'r cyfle hynny yn arwen
at ystad eang o gyfleoedd dwi'n nawr yn i'w wneud yn eitha aml ac yn mwynhau i'w gwneud. Mae astudio yn y brifysgol, fel dwi'n dweud, yn gallu fod yn rhywbeth estron, yn gallu fod yn teimlad newydd ac eitha ofnus eto. Does dim byd am hynny sydd yn unigryw i chi, byswn ni'n credu bod y rhan fwyaf o bobl sydd yn gwneud hynny a bach o ofn. Os ych chi'n gwybod beth ych chi am i'w wneud, ewch amdani. Os taw gwybod taw astudio'r gyfraith fel o ni, gan eich bod chi am weithio yn y byd y gyfraith neu yn y system gyfiawnder, ewch amdani. Ond os na ddim un llwybr, dim un trywydd at swydd neu yrfa yn y gyfraith, os taw peirianneg yw yr hyn i chi yn ei fwynhau, ond bod diddordeb ydych chi yn y gyfraith, wel mae yna nifer o bobl sy'n gwneud gradd mewn peirianneg, yn mynd mlaen i arbenigo mewn materion yn y gyfraith, lle mae peirianneg o fydd, os yna materion IP neu achosion adeiladu. Does na ddim ormod o fydd o cymharu eich hunan yn y flwyddyn neu dair cyntaf hynny yn y brifysgol at y rhai eraill sydd yn astudio'r gyfraith gyda chi. Os ych chi'n neud rhywbeth yn wahanol, os oes diddordebau gwahanol gyda chi, rhywbeth eraill bydd chi, rhywbeth fydd o fydd i chi, bydd hynny tra bod chi'n bwrw mlaen yn eich gyrfa. Mae'r un peth yn wir am gwyddoniaethau eraill, mae'r un peth yn wir am yr ieithoedd. Does dim rhaid i chi ddilyn yr un trywydd a mae pobl eraill wedi yn hanesyddol, a dim angen dilyn yr un trywydd a mae'r rhai eraill sydd o'ch cwmpas chi, sydd am fod yn gweithio neu am yrfa yn y gyfraith yn i'w wneud. Fel dwi'n dweud, cymryd a manteisio ar bob cyfle dwi'n credu yw'r un wers, neu'r wers pwysicaf dwi wedi ei ddysgu. Dyna'r ffordd o sicrhau eich bod chi yn gwneud y mwyaf o'r opsiynau o'r hyn sydd ger eich bron chi. Ac efallai bod yna elfennau o'm mhrofiad i fydd yn gyfarwydd i chi, efallai bydd rhai yn dilyn yr un trywydd. Dwi'n gweud hynny yn sicr fod yna nifer o sialensiau gwahanol yn mynd i godi ar gyfer pawb. Mae pawb yn gwneud pethau mewn ffordd gwahanol, ond cymryd a dysgu o'r gwersi hynny, y bwrw mlaen mor gryf ag ych chi'n gallu ei wneud, a fel dwi'n dweud, dod ar elfennau personol hynny at eich gyrfa, dwi'n credu sy'n wers bwysig. Mi wna i gau drwy nodi yn fyr pwysigrwydd cael Cymru yn gweithio y myd y gyfraith yng Nghymru. Mae datblygiad gyfraith y Senedd, mae datblygiad datganoli yn golygu fod yna nawr wir gorff annibynnol o gyfraith Gymreig ac o gyfraith drwy gyfrwng y Gymraeg. Dwi wedi bod yn ffodus i allu defnyddio'r Gymraeg drwy fy swydd. Mae'n rhywbeth dwi'n mwynhau i'w wneud. Mae'n rhywbeth dwi'n credu sy'n bwysig. Dwi'n credu hefyd ei fod hi'n bwysig nodi bod dim angen bod yn rhugl yn y Gymraeg i allu ymarfer a defnyddio'r iaith. Un peth byddwch chi, fel myfyrwyr a disgyblion yng Nghymru yn ei ddeall, llawer yn well na nifer o bobl eraill, yw sut mae'r iaith Gymraeg a'r Saesneg yn cydfyw yng Nghymru. Mae'r deallturiaeth hynny, mae gwybod am hynny yn golygu bod ymarfer yn ddwyieithog, lle mae'r test yn y gyfraith yn ddwyieithog, yn rhywbeth sy'n llawer mwy cyfarwydd i chi nag i nifer o bobl eraill. Mae'r llys y pêl wedi gwneud hi'n glir fod yna ystad eang o allu drwy gyfrwng y Gymraeg sydd ei angen. Dim pob achos sydd angen rhywun sydd yn rhugl yn y Gymraeg. A dwi'n credu bod deall pwysigrwydd hynny, deall yr opsiynau a'r cyfleoedd sydd ar gael i chi i gyd o achos hynny, yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn ac yn rhywbeth byswn ni yn eich annog chi i wneud yn fawr o'r cyfleoedd hynny. Fel wedych chi, peidiwch â
poeni'n ormodol am yr hyn mae eraill yn ei wneud. Meddyliwch am yr hyn i chi'n ei mwynhau, yr hyn i chi'n ei llwyddo arni, a'r hyn i chi eisiau ei gyflawni. A gyda digon o hunan hyder ac ymdrech, dwi'n siŵr fydd yna nifer o gyfleoedd i chi oll i fod yn llwyddiannus. Diolch i chi. Ardderchog, diolch ti. Oedd yn bleser i glywed pa mor bwysig yr iaith Gymraeg i chi, a hefyd i'r myfyrwyr. Ydy, mae'n rhywbeth sy'n cael ei ddefnyddio'n anffurfiol yn fwy nag yn ffurfiol yn y mywyd proffesiynol, felly sy'n ni'n dweud falle llon llaw o weithiau y flwyddyn bysyn ni'n ymddangos yn y llys drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond yn llawer fwy aml, mae yna cleientiau, yn enwedig cleientiau o'r gorllewin neu o'r canolbarth mewn materion amaethyddol, dwedwch, sy'n siarad Cymraeg. A mae cwpl o eiriau, cwpl o gyfarchion drwy gyfrwng y Gymraeg yn rhywbeth sy'n ddefnyddiol yn fwy ffurfiol. Dwi'n credu bod pwysigrwydd yr iaith yn mynd i ddatblygu fel bod corff fwy o gyfraith ieithog yn dod o'r Senedd. A fel ti'n gweud, mae Cymraeg a Saesneg yn cydweithio yng Nghymru. Ydyn, maen nhw. A mae'r gallu ac bod yn ymwybodol o hynny yn rhywbeth sy'n bwysig ac yn rhywbeth sy'n agor llyged. Rhywbeth falle bod pobl sy'n ymarfer tu allan i Gymru ddim cweit yn ei ystyried. Gret. Okay. Ac un arall, sut ydych chi'n parhau i fod yn llawn cymhelliant a goresgyn heriau eich gwaith? Dwi'n credu bod sylweddoli eich bod chi byth mynd i fod yn berffaith yn rhywbeth sy'n bwysig iawn. Yn yn rôl i, yn aml iawn i chi'n dadle dros gwestiwn lle dos na ddim ateb cywir neu anghywir, tan fod barnwr yn penderfynu beth yw'r ateb cywir neu anghywir. Felly, delio a mesur a risg i chi, deall weithiau gorau eich dadl gyfreithiol chi dim ond yr un mor dda ar ffeithiau eich chi'n gweithio da. A di hwnna ddim yn fesur o'ch gallu neu o'ch sgil chi. Mae yna rhai diwrnodau yn y llys sydd ydych chi ddim yn ei mwynhau rhyw lawer. A mae jyst dod yn gyfarwydd ar ffaith bod yna rhai amseroedd lle chi yn uchel, rhai amseroedd yn is a jyst dod yn gyfarwydd a dod i ddeall a dod yn gyfforddus â hynny. Ie, da iawn. Ac un cwestiwn arall, pa mor anodd ydy'r job yn y gyfraith? Mae'n dibynnu i fod yn onest. Wyt ti'n gallu dweud? Mae yna rhai diwrnodau sy'n anoddach na rhai eraill. Mae'n swydd dwi'n ei fwynhau, mae'n swydd sy'n dod â challenge newydd pob diwrnod. Chi'n cwrdd â pobl newydd pob diwrnod, mae yna hyblygrwydd. O'n i fod, fel ni'n dweud, yn y gogledd am trydiau yn wneud achos yn y Tribiwnlys fe ath hwnna wythnos diwetha sy'n golygu mae gen i trydiau gatre nawr yn ei gwaith papur a gallu dod fan hyn. Felly mae'n hyblyg, mae yna challenge newydd bob dydd, ond mae'n swydd dwi'n credu bod lot o bobl yn ei fwynhau a dwi'n sicr yn ei wneud. O da iawn, diolch i ti. Rhaid te, i'r gynulleidfa, oes yna cwestiynau? Beth oedd yn denu ti fwyaf i gwneud y swydd ti'n gwneud heddiw? Dwi'n credu y challenge o wneud rhywbeth gwahanol pob dydd. Does na ddim 2 ddiwrnod sydd yr un peth. Mae pob achos yn wahanol. Yr angen i fod ar eich trad yn gwneud dadleuon ar lafar, yr angen a'r gallu i ymateb i'r hyn sy'n digwydd. Dwi'n mwynhau'r challenge o ddim cweit gwybod beth mae'r tystion neu'r barnwr neu'r person dwi'n ei erbyn yn mynd i ddweud a'r angen i fod ar feinen rhad i gallu ymateb â hynny. Rwyt ti wedi cael dy gydnabod am weithio tan bwysau. Pa sgiliau sydd gen ti i ymdopi â hyn? Dwi'n credu dyna falle'r elfen o'r swydd dwi ddim cweit wedi darganfod yr ateb iddi eto. Mae'r hyblygrwydd yn helpu. Mae'r gallu i weithio o gwmpas bywyd personol, gweithio o gwmpas teulu yn helpu. Dwi ddim yn achos o bod yn y swyddfa 9 tan 5, os oes papurau yn dod mewn ar gyfer achos bore fori, mae'n rhaid bod yn barod i gyflwyno'r achos yna yn y llys bore fori. O ran sgiliau, dwi'n credu bod y gallu i gydnabod yr hyn sydd o'r bwys, yr hyn sydd angen i ddelio â,
ar materion eraill sydd ddim wir yn bwysig yn helpu. A hefyd y gallu yn eich meddwl eich hunain o bod, wel dyma sut dwi am gyflwyno hyn, felly dyma beth dwi angen i wneud. Hawdd iawn bys eisiau gyda ffeil o 1000 o dudalennau o bapurau yn just darllen a highlight o beth sydd angen i wneud mewn gwirionedd, i gwybod dyma beth dwi angen i wybod ac edrych am hynny yn y papurau. Diolch i Owain. Thank you, Owain. Dewch ni feddwl am yr fawdd sydd ar y gael yn y gyfraith ar maes cyfreithiol. Allech chi fod yn bargyfreithiwr, yn seicolegydd forensig, yn swyddog brawf neu yn farnwr? Dywyswch un rôl sydd o ddiddordeb i chi. Pa sgiliau a phrofiad fyddech ei hangen i fod yn llwyddiannus yn y rôl honno? Beth fyddai gweithgareddau diwrnod arferol? Mwynhewch eich ymchwil a phob lwc.